Mi a comprende tambe cu nan ta preocupa riba e parti di schimmel, pero e urgencia ta si por tin un edificio awor aki pa nan, cu por muda nan temporalmente, si ta algo cu por wordo haci pa nan, pasobra ta urgente. Si. Atrobe, mi mester sa tur e detayesnan un rato, pa mi por duna un contesta inhoudelijk riba esaki, pero mi ta kere e prome caminda yama pa nan acudi cu nan preocupacion ta na alto mando di Cuerpo Policial. Ami semper ta habri pa traha cu tur hende, tur diabierna keto bay di ocho or pa nuebe or mi agenda ta habri pa sindicato di polis. Mi mester bisa si cu pa basta luna nan no haci uso di e oportunidad aki, pero tur djabièrna mi agenda ocho pa nuebe ta habri pa nan. Cuerpo Policial mi ta kere ta e organisacion cu nos ta duna mas hopi atencion den colaboracion cu sindicato di polis tambe. Manera bo sa nos a percura pa un warda di polis nobo pa nan na Paardenbaaistraat. Nos a Ta ehekutando e proyekto di di Codemsa. Nos a perkurá pa Warda di Polis di Nort wòrdu kompletamente renobá i ehekutá e proyekto di Plaza Tino Ruiz. Diferente otro renobashonnan a tuma lugá na e wardanan. E proyekto di Kámara, ku ta un proyekto multimionario i awor aki fin di aprel e Operation Command Center pa Kuerpo Polisial ta keda kla na Savaneta. Nos ta kuminsá ku renobashon di Warda di Polis di Savaneta fin di luna aki. E proyekto di portofoons pa kuerpo polisial a wòrdu kompletamente renobá. Pa promé biaha tur agente polisial ta bai haña un portofoon. Di e forma aki garantisá mas integridat di e kuerpo, pero elevando seguridat di e agente polisial mes. Nos a perkurá pa nan haña bulletproof vest despues di hopi aña. E outonan nobo pa loke ta trata kuerpo polisial ku ta bai haña pa promé bes tambe mobilofoonsnan instalá den dje ta kedando kla 12 di mart. Uniformnan ta kedando kla den aprel. Nos ta bezig ku un proyekto pa ehekutá pa Warda di Polis di San Nicolas. Tin diferente renovashonnan a tuma lugá. Djis algun di e proyektonan djis pa ilustrá un rato kuantu atenshon nos ta dunando kuerpo polisial i esaki ta e forma ku nos ta traha i lo nos sigui traha tambe. Nos porta ta habrí pa sindikato di polis, pa ful kuerpo polisial. Nos ta hasi e rondanan tambe di bishita manera bo ta konosí. Nos a oumentá e presupuesto di kuerpo polisial ku algun miónes. Si bo kompará esaki, por ehèmpel, ku ku gabinetenan di otro signatura, e bo ta papia di un oumento di seis pa shete mion florin ku nos a duna na na kuerpo polisial. I esaki ta e manera ku nos ta traha pasobra nos ta kere seguridat ta hopi importante. Pa loke ta trata e punto spesífiko un ratu, Na Skol di Polis mi mester bisa ku nos tin un proyekto ku nos a inisiá den kolaborashon ku DOA i Sindikato di Polis ta na altura di esaki. Ya kaba nos tin un oferta pa e renobashon por kompleto di Skol di Polis riba mesa. Nos ta papia di un un suma di alrededor di dos mion, 1.8 mion florin pa ta eksakto. Pero e kaso aki spesífiko un rato simplemente ta trata di algun èrko i di schimmel ku nan lo kier wak renobá. Mi ta kere ku si nan a akudí ku bedrijfsvoering, pasobra mi a komuniká tambe awe ku komisario di polis señor Candelaria, mirando ku alto komisario ta den eksterior, i e tin nan atenshon. Pues e parti di schimmel i e parti di airconan, bedrijfsvoering di kuerpo polisial ta bezig ku esaki, pues mi ta sigur ku dentro di poko esei tambe lo ta lo ta remediá.